En Primera de Samuel, capítulo 18, versículo 6, dice de esta manera: aconteció que cuando volvían ellos, cuando David volvió del matar al filisteo, salieron las mujeres de todas las ciudades de Israel cantando y danzando para recibir al rey Saúl con panderos, con cánticos de alegría y con instrumentos de música. Y cantaban las mujeres que danzaban y decían: Saúl hirió a sus 1000 y David a sus 10.000. Y en Primera de Samuel, capítulo 16, versículo 13, dice: Y Samuel tomó el cuerno de aceite y lo ungió en medio de sus hermanos. Y desde aquel día en adelante, el Espíritu de Jehová vino sobre David. Se levantó luego Samuel y se volvió a Ramá. Fíjese, por favor, lo que dice el texto bíblico. Desde aquel día, estas palabras del escritor inspirado marcan el final y a la vez el inicio de algo que pasaría en la vida de David. Hasta ese día, él tan solo era el muchachito. Permítame decirlo así, con un vocabulario más coloquial, más familiar. Él era tan solo el pibito que cuidaba las ovejas en el campo de su padre. El desconocido, el no tenido en cuenta por los hermanos. Quizás también el no tenido en cuenta por el padre y hasta por los empleados que seguramente trabajaban en su casa. Así era su vida, así eran sus días, así pasaban los meses y hasta los años de su vida. David, hasta el momento en el cual Samuel llegó y derramó el cuerno de aceite sobre él, hasta ese día, David era el ignorado, el no tenido en cuenta, pero esto fue así hasta que aquel día en el momento en el cual Samuel lo ungió en medio de sus hermanos. Desde aquel día David fue el escogido por Dios. David fue el llamado por Dios y ungido por Dios para hacer lo que nunca soñó ser. Ser el más grande de todos los grandes reyes de la nación judía. Y dejar de ser el desconocido, el que todos ignoraban, el no tenido en cuenta. Por eso reciban en esta noche esta palabra. Fuiste llamado, y cuando respondiste a ese llamado, el aceite de la unción fue derramado sobre tu vida para que salgas a escena, para que salgas y se termine el atrás del telón, para que dejes de ser el ignorado y dejes de ser el tenido en poco. Hasta ese día en el cual Samuel derramó el cuerno de aceite ungiéndolo, David era una cosa, pero a partir de ese día comenzaría un proceso que lo llevaría a hacer cosas que nunca soñó.
y a vivir cosas que nunca pensó vivir. Leamos juntos lo que dice 1 Samuel 18:7. Saúl mató a sus 1000 y David a sus 10,000. Todos conocemos, o casi todos conocemos, esta poderosa historia. La vimos en películas. Algunos cristianos las cantamos en canciones. El no tenido en cuenta al aparentemente débil venciendo al que es poderoso. El joven desconocido terminando con el reinado mundialmente conocido del guerrero Goliat. Acabando con el paladín filisteo. Derrotando al gigante, al monstruo, al que nadie vencía. Es que la unción del llamado marca un antes y un después en nuestra vida. Y nos lleva a hacer lo que nunca hicimos. Vamos, declárelo por favor. Antes de ser un hijo de Dios, no hacía o no tenía la capacidad de hacer las cosas que tengo la capacidad de hacer hoy, porque Dios me llamó, me ungió para vivir una vida de poder. La unción del llamado te lleva a hacer lo que nunca hiciste. Esto le pasó a David. La unción del llamado lo llevó al campo, a hacer en el campo de batalla algo que nunca había hecho, derrotar a un gigante. Y entonces es cuando se escucha la primera canción compuesta por el pueblo. Saúl mató a sus 1000, pero David, igualando y sobrepasando la hazaña, mató a sus 10,000. Esa es la unción del llamado. Hacer lo que nunca hicimos, lo que nunca pensamos hacer. Vivir lo que nunca pensamos vivir. Antes quizás eras el ignorado, el que no podía, el que no tenía. Pero Dios te llamó. La unción del Espíritu Santo está sobre vos para que comiences a hacer lo que nunca hiciste. Y dejes de ser un desconocido y te transformes en alguien poderoso en las manos del Señor. Esto tenés que recibirlo. Dios te llamó, te ungió para hacer cosas que nunca hiciste. Vas a pasar de invisible a invencible. Mira, yo no sé si van a cantar de mis hazañas o si van a cantar de tus hazañas, pero hay algo que te puedo asegurar por experiencia personal: se va a hablar de vos. Eso te lo aseguro. No existe el Hijo de Dios sin luz para brillar. Aleluya. Te voy a dar una palabra de revelación. Y seguro el infierno se va a retorcer de rabia y de bronca. Dios te llamó para brillar en todo lo que haces. Vos no estás para ser tenido en poco. No se enciende una luz para esconderla, sino se pone en alto para que alumbre, para que brille con poder. Si pudiéramos entenderlo, las
cosas cambiarían. Y si todavía te tienen en poco, hay algo que tenés que hacer. Esto no puede quedar así. Vamos a decirlo, esto no va a quedar así. Dios me ungió y todo lo que haga prosperará en mis manos. Hace muchos años atrás le predicaba a la congregación y les decía: hay sobre nosotros tanta unción, pero tanta unción, que si salimos a vender piedras, la gente nos va a comprar las piedras. Aleluya. Cuando Dios te llamó, te ungió para brillar, para hacer lo que nunca hiciste. Y si todavía no estás haciéndolo, decís: algo tengo que hacer. Algo tengo que hacer. Esto no va a quedar así. En otras palabras, hay que hacer algo, amigo, amiga. Habrá que matar a algún gigante. Algo hay que hacer. Hay que cortarle la cabeza a algún demonio inmundo. Algo hay que hacer, amigo. Algo hay que hacer, amiga. Hay que agitar y hay que agitar un poco. Y entonces se van a dar cuenta Satanás, sus demonios, la ciudad, tu casa, que acá estás vos y que llegaste al campo de batalla. Aleluya. Esto es lo mismo que le dice el apóstol Pablo a su 12 Timoteo. Cuando le escribe: ninguno tenga en poco tu juventud. Quiero hablarte a vos que sos joven. Ninguno tenga en poco tu juventud. Esto es lo que le dice el apóstol Pablo a Timoteo. Algo hay que hacer. Algo tenés que hacer para que nadie tenga en poco tu vida, tu juventud. Para que entienda que sos un llamado por Dios para hacer cosas que nunca hiciste. Algo tenés que hacer. No sé, Timoteo, comete un pibe crudo, pero algo tenés que hacer. Hacete el loco. No sé. Come cucarachas como Marley, arañas, pero algo hay que hacer. No te enojes conmigo por lo que te voy a preguntar hoy. ¿Qué estás haciendo? Sabés que tenés la fuerza. Sabés que tenés la unción. Sabés que tenés dones. Si no lo notaste, el poder de Dios en vos. Hay mucho más de lo que te imaginás. ¿Sabes? Me gusta y además me potencia y me entusiasma. En esta noche esta palabra. Porque yo fui un ignorado. Pero la unción me llevó a hacer cosas que nunca hice. A brillar. Y si vos sos un hijo o una hija de Dios, tenés la unción, tenés los dones, tenés los talentos, tenés la gracia, tenés el poder para crecer, para expandirte, para conquistar, para brillar. Y si no lo estás haciendo, algo tenés que hacer. Me gusta lo que Juan le escribe a los jóvenes. Primera de Juan 2:14. Es tremendo. Es impresionante. Os he escrito a vosotros, jóvenes, porque sois fuertes. ¿Por qué sois fuertes? Y la palabra de Dios permanece en vosotros,
y habéis vencido al maligno. Escucha, por favor. Esta generación es poderosa. Te lo vuelvo a repetir, tu generación es poderosa. Es poderosa. Juan les dice, ustedes son fuertes. Recibe esta palabra, son fuertes. Ustedes tienen palabra y no la cuestionan ni opinan sobre ellas. Ustedes han vencido al maligno. Miren lo que Juan les está diciendo. Ustedes pueden hacer lo que quieran. Quizás te preguntas, pero pastor, ¿es tan así? Sí, es así y mucho más. Mira, vos podés levantar las manos, vos podés levantar tu voz, vos podés levantar tu espada. Y si las puertas de tu ciudad están cerradas por el enemigo, las podés arrancar y destruir y tomar todo lo que te pertenece. Algo tenés que hacer. Hace cualquier cosa, pero hace algo. Usa la unción de tu llamado. Usa la unción de tu llamado como la usó David para vencer gigantes. Para salir del anonimato, para salir de detrás de escena y ponerse allí en primer lugar. Usa la unción que Dios te dio. Algo tenés que hacer para que nadie te tenga en poco, como le aconsejaba Pablo a Timoteo. Algo tenés que hacer porque sos fuerte, porque tenés palabra, porque vencés al maligno. Algo tenés que hacer. ¿Saben lo que dicen algunos jóvenes en general? O mejor dicho, ¿saben lo que dicen de los jóvenes algunos? Ellos juegan. La Belén, la Karen, la Carolina, el Matías, el Sebastián, solo los entretienen para que no moleste, para que no hablen en el culto, no hinchen. Dicen, menos mal que está Ariel, que los cansa con la pantalla y el proyector y las luces. Así no pasean en el culto. Dicen, estos pibes no hacen nada. Y además no pueden hacer nada. Así decían de Timoteo. Estos son jóvenes, este es joven. Entonces Pablo le manda un misil directo al corazón y le dice, ninguno, Timoteo, ninguno tenga en poco tu juventud. Timoteo le dice, hace algo, amigo, para dejar de ser el ignorado, el no tenido en cuenta. Mira, puede ser que le dijo, te doy una idea, mata a un gigante, Timoteo, algo tenés que hacer. La unción está sobre vos, la gloria de Dios está en tu llamado, el poder del Altísimo te acompaña. Algo tenés que hacer, hacelo, vamos a hacerlo en este tiempo. Quizás vos decís, estamos aislados, algo podés hacer. Llama por teléfono a 1, a 2, a 3. Orá por algunos. Establece una palabra de victoria sobre otros. Contactate a través de videollamadas con otros. Algo tenés que hacer. Orá por ese enfermo que vos sabés que está enfermo. Algo tenés que hacer. La unción de tu llamado es poderosa. Es poderosa. Esto le dijo allí Pablo a Timoteo.
Hace algo, Timoteo, para dejar de ser el ignorado, el no tenido en cuenta. Mira, te doy una idea, mata a un gigante. David hizo algo y en la ciudad lo notaron. Le compusieron una canción y se la cantaron. Saúl mató a sus miles, pero este muchacho, este ungido, lo superó. Y David mató a sus 10,000. Le cantaron. Algo tenés que hacer. Mirá, hasta novia consiguió David. Y no cualquier muchacha, era la hija del rey. Se llamaba Mical. Decile al de al lado, al que tenés al lado, déjate de llorar. Déjate de lamentar y hace algo. David sí que se hacía notar. David sí que era tenido en cuenta, sí o sí. Él hacía cada cosa. Cuando llevaba el arca, por ejemplo, cuando llevaba el arca del Señor a su ciudad, Jerusalén, dice que él saltaba y danzaba delante del arca. Y todos lo miraban y decían, mira vos, el rey. Algunos decían, baila lindo. Dicen que estudió en Geadance con la profe Karen. Otros decían, sí, es verdad. Yo un día tuve una entrevista en su oficina real y colgando en las paredes estaban el cuadro de él y de Samuel el día de la unción. Y estaba también el diploma de Geadance. Yo lo vi con estos ojitos. Allí estaba el diploma de Geadance firmado y todo por el apóstol Marcelo de Emilio. David sí que sabía hacerse notar. Amado, Él te llamó para que seas tenido en cuenta. Dios te ungió para que te hagas notar. Dios te dio dones para que hagas cosas que nunca pensaste hacer. Y vueles tan alto que las tormentas no sean un problema. En ustedes está la gracia para que puedan caminar sobre las aguas y profetizar sobre valles de huesos secos. Y puedan profetizar sobre ciudades donde reina la muerte, la violencia y el dolor. A David nadie lo tenía en poco. Las mujeres cantaban sus hazañas. Los enemigos no lo tenían en poco. Cada vez que lo veían se acordaban y decían, este es David, el que mató al grandote, el que mató al gigante. Timoteo era uno de los 12 de Pablo. Y entonces recibe esta palabra de su mentor, de su padre. Ninguno tenga en poco tu juventud, hacete notar. Que por todo lo que haces y las victorias que alcanzás, no se encuentre nadie en las iglesias que te tenga en poco a causa de todo lo que haces. ¿Sabéis qué dice Jesús sobre vos? Jesús dice que sos luz. Jesús dice que sos sal. Jesús dice que sos como una ciudad que se construyó sobre la cima de una montaña y que es imposible que alguno no la vea. No se puede ocultar. Ella se hace notar, no puede ser tenida en poco. Es por esto mismo que tenés que hacer algo grande. Algo tenés que hacer. Algo único. Algo que capaz todavía nadie hizo. Ustedes pertenecen a la generación más creativa de todas las que han pisado este planeta, ¿lo saben? Por eso te desafío a que te propongas hacer algo que haga que te tengan en cuenta, para que no seas tenido en poco. Te invito a hacerte notar. Para eso es la unción, para que te hagas notar. David pastoreaba en soledad.
las ovejas de su padre. Samuel llegó a la casa de Isaí y presentaron uno tras otro los hijos, y el Espíritu Santo le marcaba a Samuel: este no es, este no es, este no es. Hasta que llegaron, parece, al final, y Samuel le dice: ¿no te queda algún hijo más? ¿No tenés otro hijo? Tengo uno allí que cuida las ovejas, no es importante, no tiene mucho valor, es el más pequeño de la casa. Bueno, tráelo acá. Cuando Samuel lo vio, el Espíritu Santo le dijo: este es. Y entonces derramó el cuerno de aceite sobre su cabeza. La unción estaba sobre él. Y a partir de ese día, David comenzó a caminar en esa unción y a hacer cosas que nunca había hecho. Entró en el campo de batalla para terminar con la arrogancia filistea. Pablo le dice a su discípulo: ninguno tenga en poco tu juventud. En otras palabras, hace algo que te eleve, que haga que te vean, que se note, que estás vos, que vos sos el líder, vos sos el que está allí para hacer cosas que nunca hiciste. Juan le dice a los jóvenes: les escribo a ustedes porque a causa de la unción son fuertes y han vencido al maligno y tienen palabra. Hagan cosas que nunca hicieron. Iglesia, en esta noche yo te invito a hacer. Tenemos que comenzar a hacer. No esperemos que termine esta cuarentena. No nos tiremos en los sillones, la silla, la cama de nuestra casa. Usemos el tiempo también para hacer la obra de Dios. Para compartir una palabra, para orar por un enfermo, para invitar a alguien a las transmisiones en vivo. Vas a ver que cuando vos comiences a hacer cosas bajo la unción que tenés del Espíritu Santo, el diablo, sus demonios, van a temblar y vas a vivir tiempos de gloria, tiempos de poder. Tiempos en los cuales vas a ver cosas que nunca viste, porque aquel que hace cosas que nunca hizo, también ve cosas que nunca vio. Ve cosas que nunca vio. Aleluya. Cerrá en esta noche tus lindos ojos, por favor. Cerralos un minuto nada más. Padre, en esta hora extiendo mi manto pastoral y profético y te pido que derrames tu unción, primeramente sobre los jóvenes que están escuchando esta palabra, para que hagan cosas porque tienen la unción para hacerla, para que hagan cosas que lleven a que nadie tenga en poco su juventud. Esta es una generación profética, poderosa. Señor, oro por cada joven, por cada jovencita, para que tu unción se derrame con poder sobre ellas, en lo que están haciendo, en lo que están realizando, Padre. Despiértalos, inquiétalos, muévelos a hacer cosas, porque tienen la unción para eso. Oro por tu iglesia, por mis hermanos, por mis hermanas, para que hagan en este tiempo que parece difícil, Señor, y de pruebas y de luchas y de grandes angustias, hagan cosas importantes. Cosas que nunca hicieron, le prediquen a alguien, oren por un enfermo, inviten a alguien allí en una transmisión por internet, que puedan ellos hacer cosas grandes.
Señor, que para que haya cambios estructurales en la familia. Oh Dios, proclamo en esta hora que nuestra iglesia está haciendo cosas que nunca hicimos y vamos a ver lo que nunca vimos antes para la gloria de tu nombre. Por eso en esta hora pido, oro, Señor, clamo que tu gracia se derrame, tu poder se manifieste y podamos ver enfermos sanados, podamos ver familias transformadas, podamos ver, Señor, cómo provees a tu pueblo, provees, Señor, en medio de esta escasez y esta pandemia. Señor, oramos por Ciudad Evita, oramos por Casanova, por La Ferrere, por Castillo. Oramos, Señor, por Pontevedra, oramos por Tapiales, por Tablada. Oramos por San Justo, te pedimos en el nombre de Jesús que bendigas nuestras familias, que derrames tu unción. Oramos por Monte Grande, oh Dios, para que tu mano de gloria se extienda sobre ellos y la unción del Espíritu los envuelva con poder. Señor, bendice nuestra congregación, bendice al liderazgo, bendice a los que trabajan, a los que te sirven. Que tu unción los lleve a hacer cosas que nunca hicieron para ver cosas que nunca vieron. Y Padre de gloria, proclamamos en este tiempo que tu bendición está sobre nuestra nación, sobre las autoridades, sobre cada uno de los que toman decisiones. Guíalos, Señor, aunque no entiendan, ni sepan, ni se den cuenta que tú les estás guiando. Guíales, Señor, para hacerlo mejor en este momento. Los bendecimos nuestra patria, nuestra nación. Mira los que están enfermos, mira los que están contagiados. Pon tu mano que sana, pon tu mano que liberta. Mira las familias angustiadas, tristes, con problemas. Derrama tu unción sobre ellos. Los bendigo en el nombre poderoso de Jesús. Y Padre, te alabo una vez más, te bendigo una vez más, en el nombre de Jesús. Amén, amén y amén.